Ko au Palōfesa Naua, ʻoku ou fie talitali lelei ʻa kimoutolu hono kotoa ʻi he pongipongi ni ki heʻetau polokalama. Pea kimuʻa ke fakahoko ʻetau polokalama, ʻoku ou fie fakaafeʻi ai pē Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina kitautolu hono kotoa. Tautautefito kiate au, ke manatuʻi e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau talanoa ki ai ʻi he pongipongi ni. Kae ʻumaʻā foki ʻa kimoutolu koeʻuhi ko e ke mou fanongo ʻaki ʻa e Laumālie tatau. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau lau ʻi he ngaahi potu folofola ko eni, Tohi Molomona, vahe hono ʻuluaki ki he vahe ko ia hono ono. Pea ʻoku ou tui kimuʻa ke tau lave ki he ngaahi potu folofola kuo fokotuʻu mai ʻe he lēsoni, pe ko e laukonga, pea mo e ngaahi tefitoʻi tokāteline ko ia ʻoku totonu ke tau fokasi ki ai, pe sio taha ki ai, pea hoko ia ko e maama mo e tūhulu ki heʻetau ako. ʻE ʻikai ke ngata heʻetau ako ko ia ʻi ʻapi, kae tokoniʻi foki mei ʻapisiasi ʻi he ngaahi houalotu lautohi faka-Sāpate. ʻOku mahuʻinga leva ke tau sio ki ha kiʻi fakamatala nounou ʻo fekauʻaki mo Molomona. Te u ʻoatu ha kiʻi saati ʻo toʻo mai ʻo toʻotoʻo meʻa lalahi ai mo e taʻu motuʻa ko ia ʻa Molomona mo e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi he vahe ʻuluaki ki he vahe hono ono. ʻA ia ʻoku pehē he kiʻi saati ko eni. Taimi ko ē naʻe taʻu 10 ai ʻa Molomona, naʻe hanga ʻe he palōfita ko ia ʻo uiuiʻi ʻa Molomona ke ne hoko ia ko e tangata tauhi lēkooti. Tokua ʻi he hili ko ia ʻa e mālōlō ʻa e palōfita ko eni, ʻe hoko hake leva ʻa Molomona ke ne hanga tauhi ʻa e ngaahi lēkooti ko ia, ʻa eni ko ē naʻe liliu mei ai ʻa e tohi ko ia ʻa Molomona. ʻA ia ko e palōfita foki, hangē ko hoʻomou meaʻi ko ʻEmaloni hono hingoa. Hoko atu e lau ko ē ʻa e saati. Taʻu 11 ko ia ʻa Molomona, naʻe hiki mai leva hono fāmili ki he kolo ko ia ko Seilahemala. Mahino mei he talanoa ko eni, naʻe fehikihikitaki holo e fāmili ko ia ʻo Molomona ʻi heʻene kei siʻi. Ka ʻi heʻene taʻu 11, naʻa nau hiki mai e fāmili ʻo nofo ʻi Seilahemala. Taʻu 15, naʻe ui ia ke hoko ko e palōfita. Naʻe hā mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki he tangata ko eni, kia Molomona, ʻi hono taʻu 15. ʻI hono taʻu 16, naʻa ne hoko ia ai ko ha seniale, pe ko ha ʻeikitau ki he kau tau ko ia ʻo e kau Nīfai. ʻI hono taʻu 35, naʻa ne hanga ai ʻo ʻomai ʻa e ngaahi lauʻi peleti, pe ko e ngaahi lēkooti ko eni. ʻI he talanoa foki naʻa tau ʻiloʻi naʻe talaange ʻe ʻEmaloni, ʻi ho taʻu 24 te ke ʻalu ai ʻo ʻomai ʻa e lēkooti ko eni. Pea ʻoku pehē ʻe he kau tangata ʻatamai ia, naʻe ʻalu pē tokua ʻa Molomona ia ʻo ʻomai e lēkooti ʻi hono taʻu 24. Ka naʻa ne toki hanga ʻe ia ʻo hiki ʻi hono taʻu 35, ʻa e taimi ko ia naʻe ʻalu ai ʻo ʻomai ko ia ʻa e lēkooti. ʻI hono taʻu 52, naʻe hoko foki e tangata ni ko e ʻeikitau, naʻe aʻu ia ki he tuʻunga naʻe ʻikai ke toe loto ʻe ia ke hoko ia ko e seniale taki tau ki he kau Nīfai. Ko e ʻuhinga ko ʻene sio ko ia ki heʻenau sītuʻa ʻa e kakai, pea mo ʻenau tafoki fuʻu pea mei he ʻOtua, mo e fai angahala ko ia mo e talangataʻa naʻa nau ʻi ai. ʻI hono taʻu 65, naʻa ne toe ʻalu ai ʻo ʻomai ʻa e ʻū lēkooti kotoa. Pea ne hanga ʻo ʻomai kātoa ʻū lēkooti ko eni. Pea ne hanga leva ʻe ia ʻo fufuuʻi ʻi he moʻunga ko ia ko Komola. Ko e taʻu ē naʻe hoko ai e ngāue ko eni. ʻI hono taʻu 74, naʻe kau ai ʻa Molomona ʻi he tau fakaʻosi ko ia mo e kau Leimana, ʻa ia naʻe mālōlō e tangata ko eni ʻi hono taʻu 74. Ko ha kiʻi hisitōlia nounou ia fekauʻaki mo e taʻu motuʻa ko ia ʻo Molomona, mo e ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko ʻi heʻene moʻui fekauʻaki mo hono taʻu motuʻa. ʻOku toe ʻi ai leva mo e maʻuʻanga tokoni ia ʻe taha. ʻA ia ʻoku talanoa leva ia ki he taʻu ko ia, ʻo e taʻu ko ia fakatohi māhina. Pea kapau ʻoku ke fie ʻilo ki he ʻū taʻu ko ia, heʻikai ke u hanga ʻo ʻoatu ka te u tala atu e feituʻu ko ia te ke maʻu ai ʻa e ʻū taʻu ko eni. Te u ngāueʻaki ʻeku telefoni. ʻI heʻeku telefoni ʻoku ʻi ai ʻa e foʻi ʻepi ko ia ʻoku ui ko e Scripture Plus. Pea ko ena ʻoku ʻasi atu ʻi hoʻomou saati, ʻi hoʻomou screen, ʻa e Scripture Plus. ʻI hoʻo lomiʻi ko ia e Scripture Plus, ʻoku ʻasi atu ai ʻa e ngaahi fakamatala ko eni. Pea kapau te ke ʻalu ki he Scripture Plus, te ke ʻalu ki he foʻi lēsoni ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ko e tohi ko ia ʻa Molomona. ʻOku te tau ʻalu ki he tohi ko ia ʻa Molomona. Vahe ʻuluaki ena ki he vahe hono hiva ko ia tohi ʻa Molomona. Tau tānofo ki he vahe ʻuluaki ki he vahe ko ia hono ono. ʻI hoʻo lomiʻi ko ia vahe ʻuluaki, ʻoku ʻasi atu ai ʻa e ngaahi fakatātā mo e ngaahi fakamatala ko eni. ʻOku ʻi ai leva ʻi heni ʻa e fakamatala ko ia fekauʻaki pea mo e ngaahi taʻu fakatohi māhina ko ia he moʻui ʻa e tokotaha ko eni. Pea te u lava pē ke toʻo atu ha fanga kiʻi taʻu ʻe niʻihi mei ai. Pehē fakamatala ko ia tohi. ʻI he taʻu 311 AD, hili ko ia ʻa e hāʻele ko ia ʻa e ʻEiki, ko hono ʻAlo ʻo e ʻEiki. Ko e taʻu tokua ia naʻe fāʻeleʻi ai ʻa e tangata ko eni ko Molomona. ʻI he taʻu 321 AD, ko hono taʻu 24 ia ko ia ʻo Molomona, taimi ia ko ē naʻe fekauʻi ai ʻe ʻEmaloni ko ia ke ʻalu ʻo ʻomai e ʻū lēkooti. Taʻu tatau pē naʻa ne hiki ai mo hono fāmili, ʻo nau nofo ko ia ʻi Seilahemala. Pea ʻi ai mo e ngaahi taʻu kehe ʻikai te u lave au ki ai. Kapau ko e faiako koe ʻoku ke fiemaʻu ke ke sio ki he ngaahi taʻu ko eni, te ke lava leva ke ke ʻalu ki he maʻuʻanga tokoni ko eni ʻo maʻu mei ai e ngaahi taʻu ko eni. ʻEtau sītuʻa ko ia mei he tohi ʻa 4 Nīfai, naʻe talanoa ai ʻa Nīfai ʻo fekauʻaki mo e taʻu ʻe 200 naʻe nofo fekoekoeʻi ai e kau Nīfai mo e kau Leimana. Naʻa nau papi kotoa ki he siasi ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha masiva ʻiate kinautolu. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kaihaʻa ʻe hoko ʻi honau sōsaieti he taimi ko eni. Ko e fakamatala ē naʻe fai ko ia ʻi he tohi 4 Nīfai. Pea aʻu leva ki he tuʻunga ia, kuo kamata leva ke ʻikai ke nau hanga ʻo tokangaʻi honau vā fetuʻutaki ʻiate kinautolu. Kamata leva ke nau sio pē ʻa e niʻihi ia kiate kinautolu, ʻikai ke nau toe tokanga ki ha niʻihi kehe. Kamata leva ke nau fufuuʻi ʻenau koloa pe kuku honau nima, ʻo ʻikai ke nau toe tokoni. Kamata leva ke nau māvahevahe ʻo aʻu ki he nofo fakamatakali, ʻo nau toe foki ʻo ui ko e kau Leimana mo e kau Nīfai. Pea kamata leva ke fai angahala ʻa e kakai. Ko e foʻi taimi eni ʻi he hisitōlia ko ia ʻo e Tohi ʻa Molomona, naʻe tau fanongo ai ki he leʻo ko ia ʻo e tangata ko eni ko Molomona. Ko e ngāue foki naʻe fai ʻe Molomona, ko e tangata ia ko e ʻētita ia ki he tohi ko ia ʻoku tau ʻilo ʻi he ʻaho ni ko e Tohi ʻa Molomona. Ko ia naʻa ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo. Ko ia naʻe fekauʻi ʻe he ʻOtua ʻi he mālohi ʻo e Laumālie ke ne filifili mei he ngaahi lēkooti ʻa e ngaahi meʻa ko ē ke hiki ko e sio mai ki he ʻaho ko ia ʻo e ʻaho ni kia koe pea mo au. Ko e ngāue naʻe fai ʻe he tangata ko eni. ʻI heʻetau aʻu mai ko ē ki he konga Tohi Molomona ko e lēkooti ki he konga ko eni, ʻikai leva ke ne kei hanga ʻo toe fakamāʻopoʻopo, kuo ʻosi ʻene hanga ʻo fakamāʻopoʻopo e ʻū tohi ʻa ia naʻa tau ako mai mei he ʻuluaki Nīfai ʻo lele mai ki he ʻaho ni. Kuo ne hanga leva ia ʻo faʻu ʻene kiʻi lēkooti ʻaʻana, ʻene kiʻi fakamatala ʻaʻana, ʻa ia ʻoku ʻasi he Tohi Molomona vahe 1, veesi hono 1, ʻoku pehē ai ʻene hanga ko ē ʻo fakamatalaʻi ʻene lēkooti. Pea ʻoku totonu ke u hanga pē ʻo lau atu ke tau fanongo kotoa ki ai. Pea te u ngāueʻaki pē ʻeku telefoni. Pehē ʻene fakamatala ko ē Tohi Molomona vahe 1 veesi hono 1, pehē ai: Pea ko eni ko au Molomona, ʻoku ou hiki ha lēkooti ʻo e ngaahi meʻa kuo u mamata mo fanongo ki ai, pea u ui ia ko e Tohi ʻa Molomona. Ko e Tohi ʻa Molomona ʻoku ou talanoa ki ai veesi 1, ko e kiʻi konga ia ko ē lēkooti ʻo e fuʻu Tohi ʻa Molomona ʻoku tau lau ʻi he ʻaho ni, naʻe hiki ko eni ʻe he tangata ko eni, ʻe ia ʻiate ia pē, meʻa naʻa ne fakamoʻoni, naʻa ne sio, fanongo mo mamata ki ai. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga pehē mai pea ne ui ko e Tohi ʻa Molomona, ʻuhinga ki he fuʻu Tohi Molomona kotoa, ʻikai. Ko e talanoa eni ki he kiʻi laʻi peleti pē ko ē naʻa ne ngāueʻaki ʻo hiki ai ʻene fakamatala, ʻa ia ʻoku hā ia mei he Tohi Molomona vahe 1 ki he vahe 6, ʻa ia ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Pea toki ʻange leva e lēkooti ki hono foha ko ē ko Molonai, fakaʻosi ʻe Molonai ia e lēkooti ko ia ʻene tamai, vahe 7 ki he vahe hono 9, pea toe tānaki leva ʻe Molonai kia ia ʻene tohi ʻaʻana, ʻene fakamatala ʻaʻana ʻoku ʻiloa ko ia ko e Tohi ʻa Molonai. Te tau ʻalu leva ʻo sio ki he anga tefito ko ia ʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni. Ko e tefito fakaaoniu ʻoku ʻomai ʻe he lēsoni kia koe pea mo au he ʻaho ni ʻoku pehē: ʻOku ou fakaʻamu ke u lava ʻo fakalotoʻi ʻa e kakai kotoa pē ke nau fakatomala. Toʻo ia mei he fakaʻānaua mo e fakaʻamu naʻe fai ʻe Molomona. ʻIkai ke ngata ʻi heʻene sio ko ia ki hono kakai mo e kau Leimana mo e kakai kotoa pē ʻoku nau fai angahala. Ko e meʻa naʻe fakaʻānaua mo fakaʻamu ki ai ʻa Molomona. He tau lau foki ko ia ʻetau laukonga, naʻe taʻofi ia ʻe he ʻEiki ke ʻoua naʻa ne lea ʻaki e fakatomala ki he kakai ko eni. ʻI he taimi naʻe fakangofua ai ke ne fai e malanga mo e fakatokanga ko ia. Pea ne hanga leva ʻe Molomona ʻo hiki e ngaahi meʻa ko eni, ko e sio mai ki he ʻaho ni, kia koe pea mo au, ke hanga he ngaahi potufolofola ko eni mei he ngaahi ʻū tohi kuo tau ako ko ē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻo fakalotoʻi koe pea mo au, fakalotolahiʻi koe pea mo au, ʻomai ʻa e hala mo e moʻoni kia koe pea mo au, pea ʻomai mo e maama kia koe pea mo au, ke ta hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ʻikai ke tuʻu lelei ʻi heʻeta moʻui, ke ta liliu pe fakatomala pea mei ai. Ko e tefitoʻi tokāteline ʻuluaki leva ʻoku fokotuʻu mai he lēsoni ke fai ki ai ʻa e talanoa ʻo e uike ni ʻoku pehē: Te u lava pē ʻo muimui ʻia Sīsū Kalaisi, neongo pe ko e hā ʻoku fai ʻe he kakai kehe. Talanoa fakafoʻituitui eni ia kia koe pea mo au, ʻa e tefitoʻi tokāteline ko eni. Te ke lava pē ʻe koe, te u lava pē ʻe au, ke muimui kia Kalaisi, neongo pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ʻi hoku ʻātakai. Neongo pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ʻi he kolo ʻoku ou nofo ai. Neongo pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ʻi he fonua ko ia ʻoku ou nofo ai. Pea neongo ko e hā e meʻa ʻa e kakai kehe ʻoku nau fai. Heʻikai ke lava ʻe he ngaahi meʻa ia ko eni ke ne leʻei au, ke ne uesia au, ke ne tekeʻi au pe fakalotoʻi au ke u tafoki pē meia Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke lava ʻe he ngaahi meʻa ia ko eni. Ko e tefitoʻi tokāteline ia mo e fakakaukau ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Pea ʻomai mo e ngaahi veesi ko eni ke tau sio ki ai. Tohi Molomona vahe 1 veesi 263 pehē ai: Pea ʻi he taimi naʻe fufūʻi ai ʻe ʻEmaloni ʻa e ngaahi lēkooti ki he ʻEiki, naʻa ne haʻu kiate au. Manatuʻi ko e tohi eni ʻi he pēsona ʻuluaki, he ko Molomona eni ʻoku ne fai ʻa e fakamatala ko eni. Naʻa ku taʻu ʻe 10 nai hoku taʻu motuʻa, pea u fakaʻau ke poto ʻi ha meʻa ʻe niʻihi ʻi he ʻilo ʻa hoku kakai. Taʻu 10 e leka ko eni ʻa Molomona. Tau ʻilo heʻetau nofo fakasiasi, ki he houalotu ʻa e Palaimeli, ko e houalotu ʻoku ʻi ai ʻa e taʻu ko eni. Ka tau sio ki he poto ko eni ʻa Molomona. ʻI hono taʻu 10 kamata ke ne ʻilo ʻe ia e ngaahi meʻa kehekehe ʻo fekauʻaki mo hono kakai. Lea ʻaki hono kakai, ko e anga e nofo ʻa e fonua, ko e anga e anga tukufakatala, tukufakaholo, ko e tala fakafonua, ko e nofo ko ia, pe ko e culture, ko e anga ko ia e nofo ʻa e kakai, mo e ʻulungaanga fakafonua. ʻIloʻi lelei ia he kiʻi tamasiʻi ko eni ʻi hono taʻu 10. Ko e meʻa leva ʻoku mahino ko ē kiate kitautolu, naʻe akoʻi ʻe he ongo mātuʻa ko eni, tau ʻilo foki ko Molomona, ko ʻene tamai naʻe ui pē ko Molomona. Mahino naʻe akoʻi ʻe he ongo mātuʻa ko eni ʻa e tangata ko eni ʻa Molomona talu pē ʻene kei siʻi, ke ne ʻilo ki he folofola ʻa e ʻOtua, ke ne ʻilo e anga e nofo ʻa e sōsaieti, ʻa e anga fetuʻutaki fakasōsiale ʻi he vahaʻa ʻo e kakai, ke ne ʻiloʻi ʻa e lea ʻoku ngāueʻaki, ke poto ʻi he ngaahi meʻa kehekehe ko ia ʻo e moʻui. Naʻe fakamoleki ʻe he ongo mātuʻa ia ko eni ʻa e taimi lahi ke akoʻi ʻa Molomona ʻo aʻu eni ki hono taʻu 10, kuo fakatokangaʻi ia ʻe he palōfita pe ko e tangata tauhi lēkooti ko ia ko ʻEmaloni. ʻI he fuʻu kakai kotoa ko ia Seilahemala, hanga he tangata tauhi lēkooti ko eni, palōfita ko eni ʻo fakatokangaʻi ʻa e kiʻi tama ko eni. Naʻa ne ʻilo ko e kiʻi tama ko eni ʻoku makehe. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea naʻe pehē mai ʻe ʻEmaloni ia kiate au, ʻOku ou fakatokangaʻi ko e tamasiʻi koe ʻoku anga fakamotuʻa, pea ʻoku ke matapoto. Ko e meʻa naʻe hanga ko ē ʻe ʻEmaloni ʻo fakatokangaʻi ʻi he kiʻi tamasiʻi siʻisiʻi ko eni, ʻoku ne ʻulungaanga fakamotuʻa, pea ne matapoto. ʻOku toʻo e ʻulungaanga fakamotuʻa mei he foʻi lea fakapilitānia ko e sober. Pea toʻo leva ʻa e matapoto mei he foʻi lea fakapilitānia he Tohi Tapu ko e quick to observe. Ko e faka-Tonga e foʻi lea ko ia. Ko e meʻa naʻe hanga ko ē ʻe ʻEmaloni ʻo fakatokangaʻi, ko e natula mo e ʻulungaanga ia ʻoku fakatupulaki ʻe he kiʻi talavou ko eni. Pehē leva ʻe David Bednar ia. Kole fakamolemole kiate kimoutolu ʻe kāinga ʻoku ʻikai ke mou kau ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻI he ngaahi fakamatala ko ia ʻoku fakahoko ʻe he polokalama ko eni, ʻoku mau tui ʻoku mau ngāueʻaki e folofola, pea mau toe ngāueʻaki homau kau taki māʻolunga. Ka ʻoku ʻuhinga ko e taki māʻolunga ʻi homau siasi, ʻoku ou talanoa ki he palōfita mo hono ongo tokoni, pea mo e toko 12 kuo uiuiʻi pea fakanofo pea vaheʻi kinautolu ko e kau ʻaposetolo. Pea mau ui leva ʻa e toko 15 ko eni ko e kau tangata kikite, ko e kau tangata maʻu fakahā, mo e kau palōfita. Ka ko e tokotaha pē ʻa ia ko Nelson, ʻoku ne hanga fakamālohisinoʻi Pea te ne maʻu e ngaahi kī kotoa ko eni, ke ne hanga fakahoko e ngāue ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku mau hanga leva ʻo ʻomai e fakamatala ʻa e kau tangata ko eni. ʻOku nau hanga he kau tangata ia ko eni ʻo nau hanga veteki e ngaahi folofola. Ko e taha ia honau fatongia, ʻi heʻenau hoko ko e kau tangata kikite. Ko ʻenau hanga fakamatalaʻi e folofola ʻi he kuohili mo e lolotonga ni pea nau sio ki he kahaʻu. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku faʻa toʻo mai ai ʻe heʻetau polokalama ʻa e fakamatala ʻa e kau tangata ko eni. He ko kinautolu ʻoku nau maʻu ko ia e mālohi fakaʻotua ke nau hanga fakaʻuhingaʻi totonu ʻa e folofola. Kapau te u ʻoatu ʻeku fakaʻuhinga ʻaʻaku, ʻoku ou tui au heʻikai ke mita, pe heʻikai ke totonu, pe heʻikai ke mahuʻingamālie ia ki heʻetau fanongo. Ko ia ʻoku ou toʻo mai e fakamatala ʻa e taha ko eni ʻo e kau ʻaposetolo moʻui ʻi he ʻaho ni, ko David A. Bednar, ke ne hanga fakaʻuhingaʻi kiate kitautolu ʻa e foʻi lea ko ia ko e matapoto. Pehē leva ʻe David Bednar, ʻoku ʻi ai e ʻuhinga lalahi ʻe ua ʻoku ngāueʻaki ʻa e foʻi lea ko eni ʻi he folofola, ʻa e matapoto. Pea te u lave ki he ʻuhinga ʻe ua ko ia. ʻUluaki naʻa ne pehē, ko e fakasio, pe ko e sio, pe ko e fakatokangaʻi. ʻUhinga ʻuluaki ʻoku ʻomai ʻe he palōfita, ʻe he ʻaposetolo ko eni. Tā ko e matapoto ko ha taha ʻoku ne fakasio, pea ne sio ʻo fakatokangaʻi ʻa e meʻa ko ia ʻoku hoko ʻi he ʻātakai, ʻa e meʻa ʻoku hoko ʻi he fāmili, ʻa e meʻa ʻoku hoko ʻi he uooti, ʻa e meʻa ʻoku hoko ʻi he kolo ʻoku nofo ai, ʻa e meʻa ʻoku hoko ʻi he fonua ʻoku nofo ai, mo e meʻa ko ē ʻoku hoko kiate ia, fakafoʻituitui. Ko e tangata matapoto ia. Pea ʻomai leva ʻe Bednar kiate kitautolu ha fakamoʻoni pea mei he Tohi Tapu, pea mei he tohi ko ia ʻa ʻĪsaia, vahe 42 veesi hono 20. Pea te u lava pē ke u hanga ʻo lau atu e tohi ʻĪsaia, vahe 42 veesi 20, ke tau sio ange ki he meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo ko eni ko Bednar. Pehē tohi ʻĪsaia, vahe 42 veesi hono 20. Pea te u hanga ʻo lau atu ia mei heʻeku telefoni. Pehē fakamatala veesi 20. ʻOku ke mamata ki he ngaahi meʻa lahi, ka ʻoku ʻikai te ke tokangaʻi ia. ʻO fakaava ʻa e telinga, ka ʻoku ʻikai te ke fanongo. ʻUhinga ʻuluaki ʻoku toʻo mai he tangata ko eni. Tā ko e matapoto ko ha taha ʻoku ne fakasio, pea sio ʻo fakatokangaʻi. ʻOku ʻikai ke sio, ka ʻikai ke fakatokangaʻi ʻa e meʻa ko ia ʻoku hoko. Ko e ʻuhinga hono ua ʻoku fokotuʻu mai ʻe he tangata ko eni ʻoku pehē, ko e tangata matapoto ia, ko ha tangata ʻoku ne tauhi pe talangofua. ʻOsi ko ē ʻene fakasio, sio pea ne fakatokangaʻi, pea ne hanga ʻe ia ʻo puke. Pea ne hanga ʻe ia ʻo ʻai kiate ia ʻa e meʻa ko ia ʻoku ne sio mo fakatokangaʻi. Pea ne hanga leva ia ʻo experiment, pe talangofua ʻahiʻahiʻi ʻa e meʻa ko ē ʻoku sio ki ai. Pea ʻomai leva ʻe Bednar e foʻi potu folofola mei he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. Ko kimoutolu ko ia ni, ʻoku ʻikai ke mou kau he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ko e taha eni e ngaahi Tohi Tapu ʻoku mau ngāueʻaki. Ko e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava ia, ko e ngaahi fakahā ia naʻe fai ʻe he ʻEiki ki he palōfita ko Siosefa Sāmita, ʻi hono toe fakafoki mai ko ia ʻa hono siasi mo ʻene ongoongolelei ʻi he taʻu 1830. Pea naʻe hiki fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi lēkooti ko eni ʻo ui ia ko e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. Pea te u toʻo mai leva e foʻi veesi ko ia naʻe ngāueʻaki ʻe Bednar. Mei he tohi Tokāteline mo e Fuakava vahe 54, veesi ko ia hono 6. ʻOku pehē leva hono, ʻa e foʻi fakalea ko e vahe 54, veesi hono 6. Pea te u kumi hake pē heʻeku telefoni, ke tau sio ki ai. Veesi 6 ʻoku pehē: Ka ʻoku monūʻia ʻa kinautolu ʻa ia naʻa nau tauhi ʻa e fuakava mo e tauhi ʻa e fekau, he te nau maʻu ʻa e ʻaloʻofa. Ko e ʻuhinga ia hono ua naʻe ʻomai ko eni ʻe he tangata ʻaposetolo ko eni, ke fakamatalaʻi ʻaki pe fakamaamangia ʻaki ʻa e foʻi lea ko ia ko e matapoto. Ko e meʻa ko ē naʻe sio ko ē ki ai ʻa ʻEmaloni ko ia kia Molomona. ʻA ia ko e kiʻi fakamatala ia ʻoku ou toʻo mai, tuku pē ke ke kiʻi sio ai taimi nounou pea tau toki mavahe mei ai. Ko e kiʻi fakamatala ia ʻoku ou toʻo mai ke toe fakaloloto ʻaki ʻetau ʻilo ki he foʻi lea ko ia ko e matapoto. Ko e meʻa naʻe fakatokangaʻi ko ē ʻe ʻEmaloni ʻi he tangata ko ia ko Molomona. Hoko atu e lau ko ē veesi hono 3 pehē ai: Ko ia ko e taimi te ke taʻu ʻe 24 ai ho taʻu motuʻa, ʻio, ʻoku ou kole ke ke manatuʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻa ia kuo ke mamata ki ai ʻo kau ki he kakai ko eni. Taʻu 10 naʻe fai e fepōtalanoaʻaki ko eni. Talaange leva ʻe ʻEmaloni, koeʻuhi ko hoʻo anga fakamatuʻotuʻa mo hoʻo matapoto, hanga ʻo fakatokangaʻi e ngaahi meʻa ko eni mei ho taʻu 10, kae lea kuo ke aʻu ki ho taʻu 24. Ngaahi meʻa ko ē ʻoku ke sio ʻoku hoko ki he kakai, ki he anga ko ē ʻenau nofo fakafāmili, ki he anga ʻenau nofo fakasōsiale, ki he nofo fakasōsaieti fetuʻutaki ko ia fakamatakali, mo e anga ko ia ʻo ʻenau tui ki he ʻOtua. Ko e meʻa naʻe kole ange ko ē ke ne hanga ʻo siofi pea fakamanatuʻi. Pea hoko atu e lau ko ē veesi. Pea ʻi ho taʻu motuʻa ko ia, 24, ʻalu ki he fonua ko ʻAnetumi, ki he moʻunga ʻe naʻe ui ko Simi. Pea kuo u tuku ki ai ki he ʻEiki ʻa e ngaahi tohi kuo tongitongi toputapu kotoa pē ʻoku kau ki he kakai ko eni. Ko e foʻi tuʻutuʻuni ia, foʻi fekau ia. Fakatokangaʻi e ngaahi meʻa ko eni, fakamanatuʻi lelei e ngaahi meʻa ko eni. Pea ke ʻalu leva ki he moʻunga ko Simi, ʻa ia naʻe hanga ʻe he tangata ko eni ʻo fufuuʻi ai e ngaahi lēkooti. Ko ʻene ʻasi ko eni he foʻi fakamatala veesi, ko e ngaahi lēkooti ko ē naʻe lahi. Ngaahi lēkooti kehekehe naʻe tuku ʻi he moʻunga ko eni. Pea hoko atu e lau ko ē veesi. Mei he Tohi Molomona, vahe 1, veesi 13 ki he 14, pea 13 17. Ka naʻe kei mafola pē ʻa e fai angahala ʻi he funga ʻo e fonua hono kotoa. Hanga he kiʻi veesi naʻa tau lave ʻo fakamatalaʻi kia tautolu ʻa e ʻulungaanga ko ia ʻo Molomona. Mei heʻene taʻu 10 ki heʻene taʻu 24 ʻi he veesi naʻa tau lau. Pea tau sio ai ki he natula mo e ʻulungaanga ʻo e talavou ko eni. Ko e talavou naʻa ne faitotonu, naʻa ne manavahē ki he ʻOtua, naʻa ne tui ʻOtua, naʻe akoʻi ia talu ʻene kei siʻi, naʻa ne falala ki he ʻOtua. Hanga leva he ngaahi veesi ko eni ʻoku tau ʻamanaki tau lau ko eni, ʻo fakamatalaʻi ʻa e tuʻunga ko ia ʻo e kakai kotoa pē mavahe meia Molomona. He ko e tefitoʻi tokāteline ʻoku tau talanoa ko ē ki ai ʻi he ʻaho ni. Tefitoʻi tokāteline hono ʻuluaki. Te u toe lava pē ke u hanga ʻo fakalea atu ʻa e foʻi tefitoʻi tokāteline ko ia hono ʻuluaki ko ia ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ke mahino pea ke mahino ʻene fenāpasi ko ia mo e ngaahi meʻa ʻoku tau ʻosi lolotonga talanoa ko ē ki ai ʻi he taimi ni. ʻA ia ko e tefitoʻi fakakaukau, ko e tefitoʻi tokāteline hono ʻuluaki naʻa tau talanoa ki ai ʻoku pehē. Te u lava ʻo muimui ʻia Sīsū Kalaisi, neongo pe ko e hā ʻoku fai ʻe he kakai kehe. Ko e foʻi tefitoʻi tokāteline ʻuluaki ē. Te u lava muimui ʻia Sīsū Kalaisi neongo. Tau talanoa ni kia Molomona, mo e tuʻunga naʻa ne ʻi ai. Ko e ngaahi veesi ko eni tau talanoa ni ki he kakai kehe. Meʻa ko ē naʻe hoko he ʻātakai. ʻA ia ʻoku hoko atu e talanoa pē. Naʻe mafola ʻa e fai angahala ʻi he funga ʻo e fonua kotoa. Ko e funga fonua kotoa ko e pēseti ʻe 100. ʻIkai ke pehē ko e taha taha ia taʻe fai angahala. ʻI he kakai ko ia, ʻi he fonua ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Pea hoko atu e ngaahi veesi. Pea ko ia naʻe ʻave ai ʻe he ʻEiki ʻa ʻene kau ākonga ʻofeina. Ko e foʻi lea ko e kau ākonga ʻoku ngāueʻaki he Tohi ʻa Molomona, ko e faitatau ia e foʻi lea ko e kau ʻaposetolo ʻoku ngāueʻaki ʻi he Fuakava Foʻou. Manatuʻi foki naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻene hāʻele mai ko ia ki he kakai ʻo ui ʻene kau ʻaposetolo, pe ko ʻene kau ākonga toko 12. Koeʻuhi ko e hulu ʻa e fai angahala ko e kakai, naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo toʻo e kau tama ko eni. Manatuʻi foki naʻe toko tolu Nīfai, naʻa nau kole foki ki he ʻEiki. Ngaahi meʻa kehekehe naʻe talaange ʻe he ʻEiki, ko e hā e meʻa ʻoku mou fiemaʻu meiate au? Kole leva e kau tama ko ē, ke nau fakavave atu ki hono tafaʻaki. Kole leva he toko tolu Nīfai ia, ke liliu pē muʻa honau sino, ka nau nofo pē. Ke ʻoua te nau kei kātekina e mamahi mo e faingataʻa fakamatelie ʻo e moʻui ko eni. Kae toki mamahi pē honau loto he fai angahala e kakai. Ka nau moʻui ke nau hanga ʻo malangaʻi e ongoʻi. Toʻo leva ʻe he ʻEiki e foʻi toko tolu ko eni, e kau ākonga ko eni. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e tohi. Pea naʻe ngata hono fai ʻo e ngaahi mana mo e fakamoʻui mahaki koeʻuhi ko e fai angahala e kakai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa fakaofo ia ʻe hoko. ʻIkai ke toe ʻi ai ha fakamoʻui mahaki ia ʻe hoko. ʻIkai ke toe ʻi ai ha ngaahi mana ia ʻe hoko ki he kakai. Ko e ʻuhinga ko e fai angahala ko ia naʻa nau fai. Hoko atu e lau veesi hono 14. Pea naʻe ʻikai ha ngaahi meʻafoaki mei he ʻEiki, pea naʻe ʻikai toe tō ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ki ha taha koeʻuhi ko e fai angahala mo e taʻetui. Toʻo leva ʻe he ʻEiki e meʻafoaki ko ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau ʻilo e toe ngaahi meʻafoaki ko ia. Tautolu kotoa pē ngaahi lēsoni naʻa tau fai atu muʻa, ko e ngaahi meʻafoaki ʻoku ʻomai kiate koe pea mo au. ʻI ai e niʻihi tau takitaha kotoa, fakamatala e folofola. ʻOua naʻa pehē tau hala. Tau takitaha kotoa, pea ʻoku ʻi ai e niʻihi ua, tolu, fā, ʻa e ngaahi meʻafoaki ko eni. Toʻo kātoa ia. ʻIkai foki te lau mo e Laumālie Māʻoniʻoni ia ke foaki kiate kinautolu. ʻIkai foki ke toe tui ha taha ʻo fakatomala pea papitaiso ke maʻu e meʻafoaki ko ia. Mole kātoa ʻa e ngaahi tāpuaki fakaʻotua ko eni, ko e ʻuhinga, ko e fai angahala ʻa e fuʻu kakai hono kātoa. Pea hanga leva e ngaahi veesi ko eni ʻo fakamatalaʻi, fakamahino kiate kitautolu ʻa e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa e fonua. Pea mo e faʻahinga tuitala, mo e pīkitai, mo e tui ko eni ʻa e tangata ko eni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Neongo naʻe fai angahala kotoa ʻa e fonua. Molomona vahe 2 veesi 18 ki he 19 pehē ai. Pea naʻa ku tohi ʻi he ngaahi peleti ʻa Nīfai ha fakamatala kakato ʻo e ngaahi fai angahala mo e ngaahi fakalielia. Ko e peleti ko eni ʻa Nīfai ʻoku talanoa ki ai ʻa Molomona, ʻoku ʻuhinga ia ki he ngaahi lauʻi peleti lalahi ʻa Nīfai. Ko e lauʻi peleti foki ʻa Nīfai naʻe ua. Naʻe ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e lauʻi peleti lalahi, mo e lauʻi peleti iiki. ʻI he lauʻi peleti lalahi, naʻe tuʻutuʻuni ʻe Nīfai ki he kau tauhi lēkooti ko ia ʻi hono tuʻa, ʻo aʻu mai ko eni kia Molomona, ke hiki ai ʻa e ngaahi moʻui ko ē ʻa e kau tuʻi, pule ʻa e kau tuʻi, ʻa e meʻa ko ia fakafonua ʻa e kakai, ko e nofo ko ia ʻa e kakai. Naʻe hiki ia ʻi he lauʻi peleti lalahi. Pea ʻi he lauʻi peleti iiki leva ia, naʻe hiki ai ʻa e ngaahi meʻa fakalaumālie ko ia naʻe hoko kia Nīfai mo e niʻihi ʻo e kau palōfita ʻo aʻu mai ki he taimi ko eni. Ko e ʻuhinga e fakalea ko ē ʻe Molomona pehē, ko e ngaahi meʻa ko ē ʻo fekauʻaki mo e tōʻonga moʻui ʻa e kakai, naʻa ku hanga ʻe au ia ʻo hiki ʻi he lauʻi peleti lalahi ko ia ʻa Nīfai. ʻOku mahuʻinga ke ʻoua te tau hanga ʻo fetoʻoaki ʻa e ongo lauʻi peleti ʻe ua ko eni. Ko e meʻa ko ē naʻe fekau ʻe ʻEmalone ke ʻalu ʻo ʻomai ʻa e lauʻi peleti lalahi ko ia ʻa Nīfai. Ko e taimi ko ē naʻa ne hanga ia ʻo fakamāʻopoʻopo ai ʻa e tohi, naʻa ne toki ʻilo ʻe ia ia ʻa e ʻū lauʻi peleti iiki ko ia ʻa Nīfai. Pea ʻikai leva ke ne toe hanga ia ʻo ʻētitaʻi, pe ne toe fai ha liliu, pe ko ha fakalahi ki ai. toʻo fakahangatonu pē ia e ʻuluaʻi peleti ko ia ʻo tānaki mai ki he lēkooti ko ia naʻe hanga ʻe Siosefa Sāmita ʻo liliu ʻo maʻu mei ai e Tohi ʻa Molomona ko eni ʻo e ʻaho ni. Ko hono kehekehe ʻo e ongo lauʻi peleti. Lauʻi peleti lalahi, naʻa ne hanga leva ia ʻo fakamāʻopoʻopo. Hikihiki fakamāʻopoʻopo mai e lau ʻa e tama ko ē, mo e tama ko ē, mo e meʻa ko ē, meʻa naʻe hoko he taimi ʻa e tama, fakamāʻopoʻopo e lauʻi peleti lalahi. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi ko eni. Hoko atu e lau ko ē e veesi. Ka ʻi he ngaahi peleti ko eni, ʻuhinga eni ki he lauʻi peleti ko ē ʻa Molomona ko ē ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni ko hono. Naʻe ʻikai te u fai ha fakamatala kakato ʻo ʻenau ngaahi fai angahala mo ʻenau anga fakalielia. Kapau ʻoku ke fie ʻilo ki he tōʻonga ʻa e kau Nīfai talu mei he kamataʻanga mai ki he ʻaho ni, ʻalu koe ki he ngaahi tohi ko ē naʻa tau sio ki ai kuo ʻosi tau situʻa mei ai. Ko e kiʻi lauʻi peleti ia ko eni ʻa Molomona naʻa ne hiki ʻe ia ia, ne tala mai pē naʻe fakalielia pea fai angahala kātoa ʻa e kakai ʻo e fonua. Pea hoko atu e lau ko ē e veesi. He vakai kuo hā maʻu ai pē ʻa e ngaahi fai angahala mo e ngaahi fakalielia ki hoku mata, talu mei he ʻaho naʻa ku motuʻa feʻunga ai ke u mamata ki he anga fai ʻa e tangata. Ko e tuʻunga ena ʻi ai e kakai ko eni, talu e kei siʻi hake e tangata ko eni, mo ʻene mamata ki he fai angahala ʻa e kakai ko eni. Tefito ko ē ʻetau tefitoʻi fakakaukau mai he ʻaho ni. Te u lava pē au ʻo muimui kia Sīsū Kalaisi, neongo pe ko e hā ʻoku fai ʻe he kakai kehe. Ko e meʻa naʻe fai ʻe he tangata ko eni. Fai angahala kātoa mo e ngaahi anga fakalielia, ʻoku ʻikai ke ne lava ʻo fakamatala ʻi heʻene tohi, tau lau atu e ngaahi lau ko ē naʻa tau situʻa mei ai. Ka naʻe kei muimui pē. Naʻe tokanga e tangata ko eni ia ki heʻene vā fetuʻutaki fakahangatonu ki ʻolunga ki he ʻOtua, pe ko e vertical. ʻIkai ke fuʻu tokanga ia ki he meʻa ʻoku hoko he ʻātakai pe ko e horizontal. Naʻe pikitai ia ki hono vā ko ia pea mo e ʻOtua. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ʻoku ou mamahi lahi koeʻuhi ko ʻenau fai angahala. He kuo fonu hoku loto ʻi he mamahi koeʻuhi ko ʻenau fai angahala ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa pē. Ka neongo ia, ʻoku ou ʻiloʻi ʻe hiki au ʻi he ʻaho fakaʻosi. Naʻe ʻiloʻi ʻe he talavou ko eni, ko e tuitala mo e pikitai mo e sio fakamamaʻu ko ē ʻoku ne fai ki he ʻEiki, neongo e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi hono ʻātakai, ʻe lava ia ke ne hanga ʻo fakamoʻui ia, ke hākeakiʻi ia, ke hiki hake ia ʻi he ʻaho fakaʻosi. Molonai vahe 3 veesi 18 ʻoku pehē ai: Vakai, kuo u taki ʻakinautolu, neongo ʻenau fai angahala, kuo u taki ʻakinautolu ʻo tuʻo lahi ki he tau. Pea u ʻofa kiate kinautolu ʻo fakatatau mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa ia naʻe ʻiate au, ʻaki hoku loto kotoa. Pea kuo fakahā hake hoku laumālie ʻi he lotu ki he ʻOtua ʻi he ʻaho kotoa koeʻuhi ko kinautolu. Ka neongo ia, naʻe ʻikai te u tui te nau fakatomala koeʻuhi ko e fefeka honau loto. Neongo naʻe ʻiloʻi ʻe he tangata ko eni ʻa e fai angahala ʻa e kakai, ka taimi ko ē naʻe kole mai e kakai ke ne hoko ko e taki tau ʻi hono taʻu 15, ʻo hoko atu ʻo aʻu ki heʻene mate, naʻe loto fiemālie e tangata ko eni, koeʻuhi ko e ʻofa fakaʻotua naʻa ne maʻu ki hono kakai. Pea naʻa ne hanga ʻo ʻiloʻi ko e faingataʻaʻia ʻoku ʻi ai pea tofanga ai e kakai ko eni, koeʻuhi ko e fakafefeka ko ia honau loto ki he ʻOtua. Tau sio leva heni he ngaahi veesi kuo tau lau ki he tuʻunga naʻe ʻi ai e tangata ko eni mo hono kiʻi fāmili, mo e tuʻunga naʻe ʻi ai e kakai kehe kotoa pē ʻi he ʻātakai. Hoko atu e lau e veesi. Pea naʻa ku feinga ke malanga ki he kakai ni, ka naʻe tāpuniʻi hoku ngutu. Pea naʻe taʻofi au ke ʻoua naʻa ku malanga kiate kinautolu. He vakai, kuo nau angatuʻu fakahāhā ki honau ʻOtua, pea kuo ʻave e kau ākonga ʻofeina mei he fonua koeʻuhi ko ʻenau angahala. Ka naʻa ku nofo ʻiate kinautolu, ka naʻe taʻofi au ke ʻoua naʻa ku malanga kiate kinautolu koeʻuhi ko e fefeka ʻa honau loto. Ko e meʻa ʻi he fefeka honau loto kuo fakamalaʻiaʻi ai ʻa e fonua koeʻuhi ko kinautolu. Fakakaukau ki he nofo ʻa e tangata ko eni. Kuo ne ʻiloʻi ʻe ia ko hono fatongia, ko hono loto, ʻi hono ui ʻe he ʻOtua ke hoko ko e palōfita, ke ne malanga ʻaki e fakatomala ki he kakai. Ka naʻe taʻofi ia ʻe he ʻOtua. Pea ne ʻiloʻi ai, hanga ʻe heʻenau fai angahala ʻo fakamalaʻiaʻi ʻa e fonua. ʻI he hoko atu e ngaahi veesi ko ē ʻoku pehē, naʻe ʻikai ke nau kei lava puke ʻenau koloa. Foʻi lea fakapilitānia ko e slippery, hekeheke. ʻIkai ke maʻu, haʻu pē koloa ʻo ʻalu pē, haʻu pē silini ʻo ʻalu pē ia. ʻIkai ke lava ia puke maʻu. Fiu feinga nautolu he ngāue ke puke maʻu, ʻalu pē ia. Koeʻuhi ko ʻenau fai angahala. Hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fakamalaʻiaʻi ʻa e fonua koeʻuhi ko ia. Tau sio ki he tupu angatonu ʻa e talavou ko eni. Fakaʻamu hono loto ke ne fakahoko ha ngāue fakafaifekau ki he kakai. Ka kuo taʻofi ia ʻe he ʻOtua. Tau sio ai, neongo e holi ʻa e kau palōfita ke nau fakahoko e ngāue kuo nau fai, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo taʻofi kinautolu. ʻOku ʻi ai e taimi tēpile ʻa e ʻOtua ʻi heʻene ngāue ko ia kia koe pea mo au. Te u fakaʻosi ʻaki ʻa e lea naʻe fai ko ia ʻe he palōfita moʻui ʻi he ʻaho ni, ko Russell M. Nelson. Ko e lea ko eni naʻe fai ʻi ʻOkatopa ʻo e 2016. Ko e lea fakapilitānia ʻoku pehē ko e Joy and Spiritual Survival, fakatonga ʻe he kau tama ko e fiefia mo e moʻui fakalaumālie. Naʻe hanga ʻe Nelson ʻo akoʻi ʻi he lea ko ē naʻa ne fai ʻa e tuʻunga ko ia ʻi ai ʻa māmani ʻi he ʻaho fakaʻosi. ʻOku tau moʻui foki ʻi he kuonga ko ia hono ono, ʻi he kuonga ʻe fitu naʻe talanoa ki ai ʻa Sione Fakahā. Tau moʻui tautolu he matatulutulu ʻo e kuonga hono fitu, ʻo e kuonga fakaʻosi. Pea ʻoku hanga leva ʻe he tangata palōfita moʻui ʻo e ʻaho ni ʻo tala mai ʻi heʻene lea, ʻi he ʻaho ko ia, ʻe ʻi ai e ngaahi faingataʻa te tau fepaki mo ia. Ngaahi faingataʻa fakanatula, ngaahi faingataʻa fakasino, fakamoʻui lelei. Ko e ngaahi faingataʻa fakalaumālie te tau fepaki mo ia ʻi he ʻaho fakaʻosi. Pea naʻa ne hanga leva ʻo tala mai ʻi he lea ko eni, ke tau hanga ʻo matuʻuaki, pe ikunaʻi, pe maʻu ha ivi mo ha mālohi ke kātekina ʻaki ʻa e ngaahi faingataʻa ko eni. Naʻa ne fai ai ʻa e fakahinohino ʻoku ou loto ke fakaʻosi ʻaki e fakakaukau hono ʻuluaki. Naʻa ne pehē ai, ʻi he tukutaha ʻetau tokanga ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo ʻene ongoongolelei, te tau ongoʻi ʻa e fiefia ʻo tatau ai pē pe ko e hā ʻa e meʻa ʻoku hoko pe ʻikai hoko ʻi heʻetau moʻui. Fenāpasi ʻa e lea mo e fakahinohino naʻe fai ʻe he palōfita ko eni mo e tefitoʻi moʻoni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻI he taimi ko ia ʻoku tau muimui kia Sīsū Kalaisi, pea tukutaha ai ʻetau tokanga kiate ia, ʻo ʻikai ke tau tokanga pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki heʻetau moʻui, pe ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke hoko ki heʻetau moʻui, pe ko e hā e meʻa ʻoku fai ʻe he kakai kehe ko ia ʻi hotau ʻātakai. Te tau maʻu ʻe tautolu ʻa e fiefia pea mo e nonga. ʻI he uike ni naʻa ku tā atu ki hoku kiʻi mokopuna, ʻoku kiʻi mokopuna ia ʻoku talu pē ʻene kei siʻi mo ʻene nofo pea mo au mo Kaleona. Ko hono hingoa ko Houston. ʻI heʻeku tā atu ko ē ki he mokopuna ko eni, ʻosi tangi mai e mokopuna he telefoni. Pea ne pau ʻeke atu ha meʻa hoko, pea ne tala mai ka ʻoku mate hono faʻētangata, hono ʻankolo. Pea u toki ʻiloʻi naʻe mālōlō e ʻankolo ko eni ʻe hoku mokopuna ʻi he uike ni, ʻaho Pulelulu naʻe ko e Tūsite. ʻA ia ko e meʻafana naʻa ne fakaʻaongaʻi ʻo ne fanaʻi pē ʻe ia ia. Naʻa ku ongoʻi e tangi mai ʻa e leka ko eni. Ko e ʻuhinga he naʻe maheni pea mo hono ʻangikolo ko eni. Naʻa ku lele ki ai ʻo pick up mai ʻaneafi mei he ʻapi ko ia naʻa nau ʻi ai. Pea ma tau mai ko ē ki ʻapi ni, pea talanoa e moko ki he meʻa ko ē naʻe hoko. Kiʻi mokopuna ko eni kuo ʻosi taʻu 8. Pea ma talanoa ki ai pea u lea ange leva ki ai. ʻI he taimi hoko ai e faingataʻa ko eni, ko e faingataʻa lahi taha eni ʻoku tau fepaki mo ia ʻi he moʻui ko eni, ko e mole ha ʻofaʻanga. Naʻa ku talaange ki ai, neongo pē ʻe tala atu ho faʻē ha ngaahi fakakaukau ke fakanonga ʻaki koe, pe te u ʻoatu ʻe au, pe ʻomai hoʻo ʻema, pe ko ha ngaahi kaungāmeʻa pea ka toe taha. Ka ko e nonga moʻoni ko ē te ke maʻu, ko hoʻo kole ki he ʻEiki ke ne hanga ʻo tāpuekina ʻa koe ʻa e melino mo e nonga ko ia ʻoku tolonga, ke ne hanga ʻo fakafiemālieʻi ho loto. Naʻa ku sio ki he moko ko eni naʻe mahino ki ai ʻa e fakakaukau mo e fokotuʻu ʻoku ʻoange. ʻO hangē ko ia ko e tefito ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Te tau lava pē ʻo muimui, pea tau sio taha kia Sīsū Kalaisi, neongo pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni. Kuo toe ʻomai pē ʻe Nalesoni ʻa e fakakaukau tatau mo e kole tatau kia koe pea mo au ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni ʻoku ta ʻi ai. Te u toʻo mai fakakaukau hono ua, ʻa ia ko e fakakaukau pē ʻe ua ne u ʻomai ke tau talanoa ki ai he pongipongi ni, pehē ai: ʻOku taki au ʻe he mamahi fakaʻotua kia Kalaisi, pea ki he liliu ʻoku tuʻuloa. Ko e talanoa ko eni ki he mamahi fakaʻotua, ko ia te ne hanga ʻo tataki au, pe ngaohi au ke u liliu ʻa ʻeku moʻui, pe fakatonutonu ʻa e ngaahi fehālaaki ʻoku hoko ʻi he moʻui. Pea fokotuʻu mai leva ʻe he lēsoni ʻa e ngaahi veesi folofola ke tau sio ki ai. Pehē ʻa e veesi hono 10: Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe kamata ʻa e kau Nīfai ke fakatomala mei heʻenau angahala, ʻo nau kamata ke tangi ʻo hangē ko ia naʻe kikiteʻi ʻe Samuela ko e palōfita. Lau foki ʻe Molomona ʻi he tohi ko eni lēkooti, ʻo fekauʻaki mo e kikite ko ē naʻe fai ʻe Samuela ko e Leimana, palōfita Leimana naʻa tau situʻa mei ai ʻi he ngaahi lēsoni kimuʻa. Hoko atu e lau ko ia e veesi. He vakai naʻe ʻikai lava ʻe ha tangata ke faʻa tauhi ʻa e meʻa naʻe ʻaʻana, koeʻuhi ko e kau kaihaʻa, mo e kau faʻao fakamālohi, mo e kau fakapō, mo e fiemana, mo e ngāue fakafaʻahikehe, ʻa ia naʻe ʻi he fonua. Ko ia naʻe kamata ke ʻi ai ʻa e tangi mo e tangilaulau ʻi he fonua hono kotoa, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ni, kae lahi ange ʻi he kau Nīfai. Ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, kamata ke hekeheke ʻa e koloa ia mei honau nima, mo e ngaahi tāpuaki, mo e ngaahi fāmili. ʻIkai toe ha meʻa ʻe maʻu. Hanga he mole ʻo e ngaahi koloa ko eni mo e ngaahi faingamālie ko eni ʻo ngaohi e kakai ko eni ke nau tangilaulau ki he ʻOtua. Hoko atu e lau ko e veesi. Pea naʻe hoko ʻo pehē ko au Molomona ʻeku sio ki heʻenau tangilaulau mo ʻenau tangi mo ʻenau mamahi ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki, naʻe kamata ke fiefia ʻa hoku loto ʻiate au. Sio ko ē ʻa Molomona ki he tengihia ʻa e kakai, ʻa e matakali. Fiefia Molomona pehē, ngalingali kuo nau fakatokangaʻi he ʻikai ke nau ikuna ʻa e ngaahi feingatau mo e kau Leimana ʻia kinautolu pē, ʻaki honau ivi fakatangata pē. Ngalingali ʻoku nau mahino kiate kinautolu ʻoku nau fiemaʻu e tokoni fakalangi ko ia ʻa e ʻOtua ki heʻenau moʻui. ʻOku fiemaʻu ke haʻi kinautolu ki he ʻOtua. ke kau ʻa Sihova pea mo kinautolu ʻi he tau ko ia ʻoku nau fai. Ko e meʻa naʻe fakafiefia ko ē ki he loto ʻo Molomona. ʻAmanaki ʻe ia ia, ko e ʻuhinga ʻenau tangilaulau, ko ʻenau fakatokangaʻi ko e meʻa ʻoku nau fai mo e tōʻonga moʻui ʻoku nau ʻi ai, mo e tōʻonga fai ko ē ʻoku nau fakahoko he ʻaho kotoa pē, ʻoku hoko ia ko e fai angahala ki he ʻOtua. Pea hoko atu e lau ko ē veesi. ʻI heʻeku ʻiloʻi ʻa e ngaahi ʻaloʻofa mo e kātaki fuoloa ʻa e ʻEiki, ko ia naʻa ku mahalo te ne ʻaloʻofa kiate kinautolu ke nau hoko ko ha kakai māʻoniʻoni. Ko ʻene ʻiloʻi foki ʻe Molomona ia, kapau te nau liliu, neongo ʻa e kula ʻahoʻaho ʻenau fai angahala, ʻe ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua kiate kinautolu. Pea ne toe ngaohi kinautolu ko ha kakai lelei. Ko e meʻa naʻe fiefia heʻene mamata ko ia ki he tangi ko ia ʻa e kakai. Pea hoko atu e veesi. Kae vakai naʻe tōnoa ʻeku fiefia ni, he naʻe ʻikai tupu ʻenau loto mamahi ki he fakatomala, koeʻuhi ko e angalelei ʻa e ʻOtua, ka ko e loto mamahi ia ʻo e kau malaʻia, koeʻuhi ʻe ʻikai tuku maʻu pē ʻe he ʻEiki ke nau fiefia ʻi he fai angahala. Taimi nounou pē kiʻi fiefia ko ē naʻe maʻu ʻe Molomona. Ne fakatokangaʻi ʻe ia, ko e loto mamahi ko eni maʻa e kakai ko eni ʻoku ʻikai ko e loto mamahi fakaʻotua ia. He ko e loto mamahi ia te ne hanga ko ē ʻo ueʻi kinautolu ke nau fakatomala. Ko e loto mamahi fakaetangata eni ia. Koeʻuhi ko e mole ʻenau koloa, ʻikai ke kei maʻu ha meʻa ke fai ʻaki ʻa e fai angahala. Ko e fakamatala ia ko ē ʻa e folofola. Tā ko e meʻa naʻe loto mamahi ai ʻa e kakai ia ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea naʻe ʻikai te nau haʻu kia Sīsū mo e loto mafesifesi mo e laumālie fakatomala, ka naʻa nau lea kovi ki he ʻOtua mo fakaʻamu ke nau mate. Ka neongo ia, naʻa nau tau ʻaki ʻenau heletā ke maluʻi ʻenau moʻui. Falala pē nautolu ki honau ivi fakatangata, ki honau poto fakatangata, ki honau mālohi fakanatula. Nau lea kovi ki he ʻOtua, nau sītuʻa fakaʻaufuli mei he ʻOtua. Ko e meʻa ia naʻe fai ko ē ʻe he kakai ko ē. Veesi 6 ʻoku pehē ai. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe toki foki mai, toe foki mai ʻa e loto mamahi kiate au. Pea u ʻiloʻi kuo ʻosi ʻa honau ʻaho ʻo e ʻaloʻofa kiate kinautolu, ʻi he meʻa fakasino mo fakalaumālie fakatouʻosi. He ne u mamata ki ha lauiafe ʻo kinautolu ʻoku tā hifo ʻi he angatuʻu fakahāhā ki honau ʻOtua, pea kuo fokotuʻutuʻu ʻa honau sino ʻo hangē ha veve ʻi he funga ʻo e fonua. Pea naʻe pehē ʻa e ʻalu atu hono 344 ʻo e taʻu. Sio ʻa Molomona ia ʻoku ʻikai ke toe ha ʻamanaki lelei ia ki he kakai ko eni. Kuo nau aʻu nautolu ia ki he tuʻunga ʻoku ʻikai ke toe foki, point of no return. Fakamatala ena ʻe fai ʻe Spencer W. Kimball. ʻIkai ke toe lava foki ia. Te nau ʻalu ai pē kinautolu, ʻa ia te tau talanoa ki ai ʻi he ngaahi kahaʻu, fekauʻaki hono fakaʻauha kotoa ko ia ʻo e kau Nīfai, koeʻuhi ko ʻenau fai angahala. Ko e meʻa naʻe fakatokangaʻi ko ē ʻe Molomona. Ko e taimi ko ē ʻoku maʻu ai ʻe he tangata ʻa e loto mamahi fakaʻotua, koeʻuhi ko e meʻa naʻa ne fai ʻoku hala, ʻoku ʻi ai leva e ngaahi sitepu ia, pe ko e ngaahi meʻa ʻoku ne fai ʻe he tangata. Ko ʻene fakatokangaʻi ʻoku hala e meʻa ʻoku ne fai, ne maʻu e loto mamahi fakaʻotua ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Fakatokangaʻi ko eni ʻoku ne fakatokangaʻi ko e meʻa ʻoku hala, naʻa tau lave ki ai he tefitoʻi fakakaukau hono ʻuluaki, ko e fakasio, sio pea fakatokangaʻi. Ne fakatokangaʻi ko e meʻa ko ē ʻoku hala, ko e meʻa leva ʻoku hoko ne maʻu e loto mamahi fakaʻotua, ʻa eni ʻoku talanoa ki ai, mo fakaʻamu ki ai ʻa Molomona. Pehē ia ko e meʻa naʻe maʻu ko ē ʻe he kakai. Hanga leva e loto mamahi fakaʻotua ʻo ngaohi kitautolu ke tau siʻaki, pea vete ʻetau angahala. Pea ʻosi ko ia pea fai ha totongi huhuʻi ki he angahala ko ia ʻoku tau fai. Ko e meʻa ʻoku fai ko ē ʻe he loto mamahi fakaʻotua kia koe pea mo au, he taimi ʻoku ta fakahoko ai ha ʻulungaanga pe ko e tōʻonga moʻui ʻoku ʻikai ke hōifua ki ai ʻa e ʻOtua. Ko e loto mamahi ia ko ē naʻe sio mata ko ē ki ai ʻa Molomona ia. ʻOku ʻikai ko e loto mamahi ia koeʻuhi ko ʻenau ʻiloʻi faka-Tonga ʻoku hala ʻenau meʻa ʻoku fai. Ko e loto mamahi ia koeʻuhi ko e mole ko ē meʻa koloa. Meʻa ko ē naʻe fai ʻaki ʻenau fiefia mo ʻenau fai angahala. Ko e temā meʻa ke fai. Ko e loto mamahi ia ʻi ai. ʻI he ʻaho ni foki ia, ʻoku kehe foki ia e loto mamahi ʻoku fai ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi he ʻaho ni foki ia, kapau te tau ʻomai ki he ʻaho ni. Ko e loto mamahi ia ko e ʻuhinga ko hono maʻu, pe ko hono ʻiloʻi ʻa e meʻa ko ia naʻe fai. Pea tau sio atu ko e loto mamahi pē ia ai. ʻE toe hoko foki ko ia ʻo ʻilo ʻe he kau pīsope. He meʻa ʻoku hoko ai ko e pīsope, ui kinautolu ko e kau tangata fai fakamaau ʻo ʻIsileli. Ki he uooti ʻoku hoko ko e pīsope ki ai. Pea ko e taimi ʻoku fai ai ʻe ha mēmipa ʻi he siasi ha maumaufono, ko e founga ʻe tolu ʻoku hanga ʻe he pīsope ʻo ʻiloʻi ai e maumaufono ko ia ʻa hono mēmipa. ʻUluaki, ko e tā mai ha taha mei ha faʻahinga feituʻu pē ʻo tala mai ke, ʻo lipooti mai ki he pīsope. Pe ko e ʻalu ʻe Masia ki Tonga, pe ko ʻene ʻalu ki Hauaiʻi, pea fai foʻi maumaufono ai, pea haʻu foki ke ke lea ia. Pea tā mai ha taha tala ki he pīsope. Taha ia foki te ne ʻiloʻi ai. Ko hono ua, ko ʻene ongoʻi pē ʻe ia, ueʻi he laumālie ia ke ne ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tukunga fehālaaki ʻi he moʻui ʻa e tama ko ia. Founga ia ʻe taha te ne ʻiloʻi ai. Ko e founga leva hono tolu, ko e haʻu e tokotaha ʻo vete ki he pīsope, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Fakatokangaʻi, maʻu e loto mamahi fakaʻotua, pea ke hanga leva ʻo liʻaki, vete pea siʻaki. Haʻu e tama ko ia ʻo lea ki he pīsope. Koeʻuhi, ʻoku ne ʻilo ko e meʻa ʻoku ne fai ʻoku hala. Pea ʻi ai leva e ngaahi fai angahala pe ko e maumaufono lalahi, ʻoku fiemaʻu ia ke fai ha fakamaau ʻa e pīsope ki he tuʻunga fakamēmipasipi e tokotaha ko ia ʻi he siasi ʻo e ʻEiki. Pehē mai ko ē ʻa e fakamaau ko ia, ʻoku makatuʻunga leva e meesi ʻoku ʻoange ʻe he pīsope ki he tokotaha ko ia naʻe maumaufono, ko e taha e ngaahi tuʻunga ʻoku makatuʻunga ai ʻa e meesi ko eni, kapau naʻa ne hanga ʻo vete ki he pīsope. Ko e ʻuhinga ʻoku ne fakahā ʻe heʻene vete ki he pīsope ʻa ʻene ongoʻi loto mamahi, naʻa ne fakatokangaʻi loto mamahi fakaʻotua ʻoku hala e meʻa ʻoku ne fai. ʻOku kehe ia mei ha taha ko e ʻuhinga ʻene haʻu ʻana ʻo toki lea naʻe maʻu ʻa e foʻi fehālaaki naʻa ne fai. ʻI he founga ʻe tolu ko ē naʻa ku talanoa ko ē ki ai. ʻE taimi ʻoku haʻu e tama ko ē ʻo vete mai, kau ki he tama ko ē. Ko e taimi leva ko ē ʻoku fai ai e tuʻutuʻuni ʻa e pīsope fekauʻaki mo e niʻihi ko ia, ʻe meimei kehekehe ʻene tuʻutuʻuni ki he tokotaha naʻe vete, naʻe loto mamahi fakaʻotua haʻu ʻo vete, mo e tokotaha naʻe loto mamahi fakatangata pē ia ʻo haʻu ko e ʻuhinga naʻe maʻu ʻa e foʻi meʻa ko ē naʻa ne fai. ʻIkai toe lava e kalo mei ai. ʻE kehekehe leva ʻa e tuʻutuʻuni mo e fakamaau, mo e ʻaloʻofa mo e meesi ʻa e tokotaha ʻoku ui ko e fakamaau ʻo ʻIsileli. Ko hono ʻuhinga, ko e tefitoʻi tokāteline ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Te u fakaʻosi ʻaki e foʻi fakakaukau hono ua ha toʻo mai ha lea meia Russell M. Nelson, naʻa ne pehē, ko hono fakaʻuhingaʻi ʻe he tikisinale ʻa e fakatomala ko e tafoki mei he angahala, ongoʻi loto mamahi mo fakaʻiseʻisa, koeʻuhi ko e meʻa naʻa ku fai. Hanga ʻe he palōfita ʻo ʻomai ʻa e ʻuhinga ko ē mei he tikisinale. Ko ha taha ʻoku ne tafoki mei he fai angahala ʻoku ne fai. Fakaʻiseʻisa, fakatomala. Ko e ʻuhinga ko e meʻa naʻa ne fai. Fakatokangaʻi hake ko e meʻa ʻoku hala. Hoko atu e lau ko ia ʻa e palōfita. Ko e ʻuhinga loloto ange ʻo e foʻi lea ni naʻe hiki ia ʻe he kau ʻaposetolo ʻo ngāueʻaki e foʻi veape faka-Kalisi ko ia ko e metanoeo. Hanga leva ʻe Nelesoni ia ʻo ʻomai ʻa e foʻi fakakaukau ko eni, pea mei he taimi ko ia naʻe feohi ai ʻa e ʻEiki mo ʻene kau ʻaposetolo ko ia ʻi māmani. Naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo akoʻi kinautolu ke nau akoʻi e kakai, pea malanga ki he kakai ke nau fakatomala. ʻA ia ko e foʻi lea faka-Kalisi ko ia naʻe hiki ʻaki ʻa e Tohi Tapu Fuakava Foʻou, ko e foʻi veape ko e metanoeo. Ko e ʻuhinga e foʻi lea. Pea hanga leva ʻe he palōfita ia ʻo veteki mai ʻa e ʻuhinga ʻo e foʻi lea ko ia ko e metanoeo. Naʻa tau sio ki he ʻuhinga fakatikisinale. Tau sio ni ki he fakaʻuhingaʻi ʻe he palōfita ʻa e ʻOtua ʻa e foʻi lea fakaKalisi naʻe tō mai mei he fofonga ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he taimi naʻa ne ʻi māmani ai. Pehē leva ʻe he palōfita ia, ko e foʻi prefix ko ia, pe ko e foʻi lea ko ē ʻi muʻa he foʻi lea ko ē ko e metanoia ko e meta. ʻOku ʻuhinga e meta ia ko e liliu. Foʻi lea foki ko e metanoeo. Hanga leva ʻe he palōfita ʻo tala mai, ko e foʻi prefix ko ia, pe ko e foʻi lea ki muʻa ko e foʻi lea ʻe ua ko eni ko e meta, ʻoku ʻuhinga ia ko e liliu. Pea ne hanga leva ʻo tala mai e foʻi fakakaukau ko eni. Ko e foʻi suffix ko e meta, ko e noeo, ʻoku haʻu ia mei he ngaahi foʻi lea fakaKalisi ʻe fā. Ko e ʻatamai, ko e ʻilo, ko e laumālie, mo e mānava. Hanga leva ʻe he palōfita ʻo tala mai, ʻuluaki konga e foʻi lea ko e liliu. Konga fakaʻosi e foʻi lea ia, ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu ke liliu? Ko e ʻatamai, pe ʻoku te hanga ʻe te ne lau. Ko e ʻatamai, ko e ʻilo, ko e laumālie, mo e mānava. Tā ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ke liliu, tā ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ke fakaleleiʻi, tā ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ke fakatonutonu, ʻa e ʻatamai, ʻa e ʻilo, ʻa e laumālie, mo e mānava. Pehē foki he lea Tuʻi ko Penisimani ʻi he taʻu na tafaʻaki muʻa, ʻoku foaki mai ʻe he ʻOtua kiate koe pea mo au ʻa e mānava ʻi he moʻui ʻaho takitaha. Ko e ʻuhinga pehē ʻe he palōfita e mānava ko eni, ke tau mānavaʻaki pea tau leaʻaki ʻa e houngaʻia ʻoku tau maʻu ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e ngaahi lelei mo e ngaahi ʻaloʻofa mo e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi faingamālie kuo ne tāpuekina ʻaki ʻetau moʻui. Tā ʻoku pehē leva ʻe he palōfita ia, tā ʻoku hanga ʻe he mamahi fakaʻotua ʻo tākiekina au kia Kalaisi. Pea kapau te u fiemaʻu ke liliu, ʻa e foʻi liliu ko ia ke tolonga pea tuʻuloa, tā ʻoku totonu ke u hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e foʻi veape fakaKalisi ko ia naʻa ne talanoa ki ai he pongipongi ni. ʻOua te tau nofo pē ʻi he ʻuhinga fakatikisinale, ka tau ala mai ki he lea totonu naʻe ngāueʻaki ʻe he ʻEiki, ko e metanoeo. Ko ha liliu ʻo e ʻatamai, ko ha liliu ʻo e ʻilo. Ko e liliu ʻo e ʻatamai ʻoku makatuʻunga ia ʻi he ako fakaʻaho e folofola, ke faʻo ki he ʻatamai ʻa e ngaahi folofola ʻa e ʻEiki. Pea hanga leva e ngaahi folofola ʻa e ʻEiki ʻo fakatupulaki ʻa ʻetau ʻilo, ʻo toe loloto ange ʻo fekauʻaki pea mo Sīsū Kalaisi. Pea hanga leva he ongo meʻa ko eni ʻo ngaohi hotau laumālie ke tau ʻulungaanga faka-Kalaisi. Pea tau hū kiate ia he ʻaho kotoa pē ʻi he mānava moʻui ʻoku tau maʻu, ke fakahā ʻetau houngaʻia kiate ia ko e ngaahi faingamālie mo e ngaahi lelei ʻoku tau tofanga ai. Kapau ʻoku ta fiemaʻu ke tolonga pea tuʻuloa ʻa e liliu ko ia mo e fakatonutonu ʻoku fai ki heʻeta moʻui, ko e fakahinohino ena ʻoku ou toʻo mei he palōfita moʻui, ke ta ngāueʻaki ʻi he ʻaho ni ke tuʻuloa ʻa e liliu ko ia, pea lava ke ta hoko ko e maama. ʻE kāinga, ʻe peesi Honuaki Nahalalafua, ʻoku ou toʻo mai e tefitoʻi tokāteline ʻe ua ko eni mei he ngaahi fakakaukau ʻi he lēsoni. ʻOku ou ongoʻi ʻoku totonu ke ta mahino lelei kiate koe pea mo au he ʻaho ni. ʻOku ou ongoʻi ko e tefitoʻi fakakaukau eni ʻe lava ke tokoniʻi kitaua ʻi he ʻaho ni. Tau talanoa tefitoʻi fakakaukau ke tau sio fakamamaʻu ki he ʻEiki, neongo pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko pe fai ʻe he kakai kehe ko ia ʻo ta ʻātakai. Pea akoʻi ai kia taua ke ta sio, ʻoua te ta toe kema. Ta focus ʻi he vertical relationship ko ia pea mo e ʻOtua. Pea ta sio ki he tafaʻaki, neongo e tuʻunga ʻoku nau ʻi ai, ka ta maʻu e holi ʻo hangē ko Molomona, ke ta tokoniʻi hota ngaahi kāinga, kaungāmeʻa hota fāmili, ke lava ke nau liliu ki he ʻOtua. Pea toe mahino kiate koe pea mo au, ko kitautolu kotoa ko eni ko e kau faiangahala. ʻOku ʻi ai e ngaahi fehālaaki ko e sins of commission mo e sins of omission. Fakamatala e kau tangata ʻiloʻilo. ʻA e fehālaaki e ngaahi tau he ngaahi fekau, ngaahi fehālaaki ʻoku tau fai ko e ʻuhinga ko e ʻikai ke tau manatuʻi ke fai e ngaahi meʻa ʻoku tonu ke tau fai. ʻI heʻetau faiangahala kotoa pē, fiemaʻu leva ke tau liliu. Pea toki pehē leva he palōfita ia, kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ke hanga ʻo fakatonutonu hoʻo moʻui ʻi he sitepu ki he sitepu, pea ke ngāueʻaki e foʻi veape fakakaliki naʻa tau talanoa ki ai. Pea ko e palōmesi leva, ʻe tuʻuloa pē ʻa e liliu ko ē ʻoku ke fai. Pea te ke lava leva ke sio e fānau mo e fāmili ki he liliu ʻoku ke fai, pea mo e faʻahinga tui ʻoku ke maʻu mo e falala ʻoku ke fai ki he ʻOtua. Ko e founga ia te ta lava ikunaʻi ʻaki ʻa e ngaahi haʻahaʻa ko ia ʻo e nofo ko ia ʻi he moʻui fakamatelie ko eni. Fakanatula, fakatuʻasino, fakaʻatamai, fakaeloto, fakalaumālie. Ko e founga eni te ta lava ai. Ta sio maʻu ki he ʻEiki, pea ka ʻi ai ha kiʻi fehālaaki ʻoku hoko ʻeta moʻui, fakatokangaʻi. Siofi pea fakatokangaʻi. Pea fai leva ha liliu pea tauhi, pea talangofua ki heʻene ngaahi fekau. ʻE tolonga ia pea tāpuekina koe pea mo au ʻo ta maʻu e fiefia, neongo e ngaahi meʻa faingataʻa ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.